Anŭn mông anai kâo kơkuh lŏm abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, nik nik kơmơi kiăng đung đĭ hăng tơlơi ră ruai krăp mơnit mông kơ ană ƀuôn sang ta thâo răng. Ră anai hăng pơnŭk kơna ñu prŭng ngă kơ ană ƀuôn sang ta abih bang ñu kiăng ta huĭ. Laih dơ̆ng kiăng ta phưi hĭ kơ tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng kiăng ta lui hĭ kơ bruă kơ tơlơi čang rơmang. Yua mơsĕ anŭn met wa ah, jing hrơi anai kâo hmâo anai tôm phung găp, pô đuaĭ hyu pơthâo bruă. Ñu anai lĕ đuaĭ hyu mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, lĕ truh pơ anih čar Mi, lĕ lu pơ tôm pơ anih ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ čar Thái Lan. Yua anŭn tơlơi anai met wa, kơmơi kiăng kơčưm hăng tơlơi ră ruai, blung hlâo mơi kơ bơni Ơi Adai lĕ bơni abih bang ta ih, ih krăp hmư̆ lăng hăng tơlơi asăp mơi blung blŭ ră ruai mơ̆ng anih ataih ƀuôn kơbưi. Brơi kơ ană ƀuôn sang ta thâo răng krăp mơnit mông. Yua anŭn met wa, kơnuk kơna Yuan hơnai ñu ƀu thâo ngă. Samơ̆ ta lĕ kơt ôh, ñu kiăng mă, ñu kiăng ƀuah kơ tơlơi soh ƀing čar tač rơngiao. Ñu kiăng rĭm prai ƀing ayŏng adơi dŏ pơ Thái, laih ñu kiăng pơluč hĭ ayŏng adơi plơi pla dŏ kơdŏp pơtlê. Ñu ƀu thâo ngă tơ anŭn tah. Yua kơ tơlơi ñu ƀu thâo ngă, yua dah ƀing akŏ ñu phun kha ñu hmâo ƀuăn grưng hăng ƀing tơmư, ƀing tơpul, ta lĕ djru bruă ƀun gum prŏng laih. Yua anŭn mơi kiăng mơthưr kơ ană ƀuôn sang abih bang, ƀu bruă tơdah ih rơ̆k čang rơmang, laih dơ̆ng abih bang bruă ih anăm huĭ, anăm kơdŭn ôh. Yua rơnŭk anai rơnŭk arăng tŭ mă bruă. Rơnŭk anai lĕ arăng brơi ih hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng brơi ih mơthưr ih pơdah. Ih anăm pơmĭn ôh lĕ kâo huĭ lah. Kơnuk kơna cộng sản ñu pap brơi ih hmâo ôh. Anŏ bruă ih pơdah, anŏ bruă ih ngă, anŏ ƀu khĭn ngă kơ ih ôh. Ih lăng yơh, tơdah ih rông sa drơi asâo, ƀôdah sa drơi eo. Ih pơmĭn yơh. Tơdah eo anai ih či mă ñu kueo kơ ñu čơkĕ ih khĭn mơ̆ mă ñu hă, ñu ƀu ih khĭn mă ñu ôh. Ƀôdah eo ñu či ih kiăng mă ñu, ñu lim lum ih tui ih mă ñu yơh. Tơlơi hơdip ta hăng cộng sản ră anai hmâo pha ria ôh. Anŭn yơh tơlơi anai mơi kiăng ih thâo pơkơdơ̆ng, ih anăm huĭ ôh. Wơ̆t tơlơi đaŏ, wơ̆t ñu mă lŏn ala, wơ̆t đuaĭ hyu kơ kăl, wơ̆t ñu pơai ƀu djơ̆, ih khŏm mă hrăm tơlơi phiăn ñu, pơkơdơ̆ng hăng tơlơi ñu mơ̆n. Tơlơi phiăn ñu ƀơi ih mă, tơlơi phiăn thun 2003, 13. Ñu yua tơlơi phiăn ñu anŭn. Bộ luật anŭn, hiến pháp, tư pháp ñu anŭn. Ih khŏm hrăm bộ luật dân sự, ih thâo. Ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn hăng ană ƀuôn sang. Laih dơ̆ng hlâo ñu kiăng hiăp hăng ih, nao pơ sang ih, ih brơi kah ñu dưi mŭt pơ sang. Anŭn tơlơi phiăn tơdah ñu kơ ih lĕ ñu mŭt pơ sang ih, ih ƀu brơi ñu mŭt, ñu mŭt lĕ kiăng tui hăng yơh điều 2 khoản 5. Arăng krư̆ ñu 3 thun. Yua dah ƀing pô djă bruă. Ñu mŭt kơ ană ƀuôn sang. Yua anŭn tơlơi anai lu ƀing ayŏng adơi ta ƀu čar Việt Nam dih. Yua ră anai yua tơlơi huĭ yơh. Tui ta ƀuh Yuan met wa. Yua kơ tơlơi Yuan ñu ƀu hmâo krư̆ lu ôh. Yua hiư̆m pă mơnuih Tây Nguyên ta krư̆ mơai. Anŭn arăng dŏ Yuan, Yuan dŏ đặt câu hỏi vấn đề nanao mơ̆n anai. Yuan lĕ, ñu lĕ ƀu djơ̆ pô mơnuih bản địa ta pô ôh. Pô hiư̆m pă Yuan ñu hmâo krư̆ ôh ñu. Đấu tranh brơi kơ ta mơ̆n, Yuan ñu hmâo krư̆ ôh. Pơ ta hiư̆m pă. Yua anŭn ta lĕ, yua kơƀah hăng tơlơi ta ñu. Sa. Dua dơ̆ng lĕ, dăng ta ñu, Yuan dăng ta ñu, ñu ƀâo čê dăng ta ñu mơ̆n. Anŭn ră anai hlơi tŭ băng pơ kơ ta. Ta kơnang Mi hă pơtlaih ta hă. Ƀôdah Prăng pơtlaih. Mi Prăng ñu hmâo pơtlaih ta ôh met wa. Ta lĕ kâo ủng hộ tổng thống Donald Trump lah. Ƀôdah kâo ủng hộ kơ Joe Biden lah. Kiăng ngă bruă kơ hmâo glưh đảng Dân Chủ, đảng Cộng Hòa đĭ anŭn ta gơngai ta. Pap ñe met wa. Ƀing ih anăm đing mơsĕ anŭn ôh. Ră anai tơlơi pơtlaih ta pô, kơ ană ƀuôn sang drơi jăn ta pô, ta pô yơh. Tui kơ hmâo ră ruai anŭn lĕ, čar Mi lĕ ñu hmâo tơlơi tui, ih nao kah ñu ngă brơi. Ih pơsuh kah ñu ruh brơi. Ñu mă bruă lĕ ƀu djơ̆ ñu mă bruă yua ih kơnap ôh, ñu mă bruă ƀu djơ̆ yua ih sung kơtang ôh, ñu mă bruă ih, ñu mă bruă yua mă ih pô. Pơmô sa čô hơđeh anŭn. Pơ hơđeh ƀu hia, hiư̆m thâo krăn amĭ, ñu thâo krăn ñu kiăng rơpa, ñu kiăng mem lĕ. Ñu ƀuh ñu pơhia, ta kar kaĭ mơ̆n. Ta khŏm hmâo tơlơi pơhiăp, khŏm hmâo tơlơi rŭng hăng kơnuk kơna cộng sản, lĕ arăng či krao pơ kơ ta yơh. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ƀing Mi hơnai ñu dŏ lăng. Anŭn kâo ră ruai kơ lu bruă, lu hrơi rĭm blan, rĭm thun laih. Ră ruai kơ tơlơi anai. Kâo pơhmutu tơlơi prŭng anai lĕ, pơhmutu, ta thâo laih, tơlơi prŏk hăng mrŏm, ih thâo laih, anai. Prŏk anai đa ană ƀuôn sang, anai yơh, wơ̆t kâo pô mơ̆ng anŭn. Pơ mrŏm lĕ mrŏm. Pô ƀing čar Mi, pô phat kơđi. Mrŏm ñu thâo ruă ôh ñu, mrŏm prŏk anai ruă, ta kar kaĭ mơ̆n. Ta tleh tlen, ta arăng krư̆, ta arăng čăm piêng, ta arăng pơdjai, ta arăng pơư, ta arăng lĕ mă lŏn ala. Ƀu djơ̆ arăng mă lŏn ala Mi ôh, met wa. Anŭn brơi ta thâo săng mơsĕ anŭn. Tăm brơi tăm tih ta tơlơi kâo tơgơ̆n, mơgơ̆n arăng lah, arăng lah Mi kra pơ kơ ta, Mi kra ta. Ñu thâo Mi thâo kra, ih đih klŏm ban năng sang anŭn kiăng Mi nao kra brơi ih. Ih ƀu hmâo tơlơi rŭng anŭn Mi prăk rơbeh ñu hă. Hrơi lu ñu hă. Abih bang bruă dah arăng kra djru brơi ih, arăng hmâo quyền lợi kơ arăng kah arăng djru brơi ih. Hmâo tŭ ñu tui kâo lĕ kâo kiăng glaĭ pơ lŏn čar Việt Nam yơh. Kâo kiăng glaĭ đôč ƀu hmâo prăk ih sang hĭ kâo thâo truh Việt Nam lĕ. Kâo hmâo prăk ih sang mơ̆ kâo tui nao anai yơh. Ƀing ih hmâo pha ria lĕ wơ̆t ih wơ̆t kâo mĕt wa. Ta khŏm ngă. Yua anŭn kah ta khŏm nao, anŭn kah arăng ƀuh, arăng thâo, arăng pơkra. Arăng yap sa čô mơnuih khăp lŏn čar. Yua anŭn hơdră wơ̆t ƀu thâo mơkŏt yua kơ̆t ñu khĭn tŏng. Abih bang ayŏng adơi plơi pla ta kơ ruai lu wơ̆t. Mơ̆ng thŭn 2001, ur krao truh thŭn 2002, laih dơ̆ng truh thŭn 2004, truh thŭn 2008. Ih ƀuh yơh, ur krao nao pơ anih lŏn tơpơngư adih. Pơ ur krao ñu pă, đa tơña lĕ, đa lĕ, yua wơ̆t ƀu thâo kơ kơsor yơh brơi ur krao, ƀuh yơh. Anŭn yơh hơdlĕ. Tơdah arăng yơh mơ̆ng tơlơi phiăn quốc tế lĕ wơ̆t ƀu thâo ñu soh tơlơi phiăn ƀuh yơh. Kiăng wơ̆t ƀu thâo grŏng sĭt kơ khĭn grŏng. Pơdah ñu grŏng lĕ, ƀu khŏk grŏng, pơ ñu lĕ nhập quốc tịch Mi lĕ. Dah grŏng anŭn Mi ñu yap khủng bố yơh. Ñu yua can thiệp chuyện nội bộ của nhau ñu lĕ, Mi ñu mă tơlơi soh anŭn anŭn. Lĕ ka ƀu lĕ kơnuk kơna cộng sản tố cáo anŭn. Chính phủ Mỹ đăm ñu mă. Pơ nhập quốc tịch lĕ ñu có quyền ñu dưi nhập một quốc hội anai quốc hội adih, laih dơ̆ng ñu dưi čih anăn ih ngă arăng ngă sat kơ ta. Ñu dưi, ñu ngă anŭn, ñu hmâo tơlơi quyền lợi tơ anŭn. Pơ ană ƀôn sang ta tăm lĕ hiư̆m pă, tuh anai abih pơdih yơh, ơi kơ kơ brơi mơ̆ ur krao. Ơi kơ kơ kiăng mơ̆ wai lŏn ala, mơ̆ mă kơ lĕ lŏn ala, ơi kơ kơ kiăng mơ̆ kiăng đuaĭ Yuan anai ƀuh yơh, ih soh anŭn. Pơ lĕ anŭn dah yơh mơ̆ng tơlơi phiăn anŭn, ơi kơ kơ̆t ñu deh đĭ hmâo lĕ yơh. Sang dŏ hmâo ană biă djăp yơh pơ Mi dih. Kơ̆t ñu nao brung Việt Nam, ƀuh yơh. Ƀơi anŭn anai ta soh mĕt wa. Anŭn abih bang bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Bruă sô rơgao laih, bruă phrâo, ta nao ta anăm dlăng, mơsĕ ta anăm tuh pơmĕt anai mĕt dih ôh. Bruă anai lĕ bruă kơ ta pô, ƀu djơ̆ bruă kơ arăng tơpul đaŏ asơi. Hơnai lu ayŏng adơi ta dŏ čruk lian, tơgơ̆n kơ Mi, tơgơ̆n kơ Prăng. Đa lĕ tơgơ̆n Joe Biden anai dlưh hĭ tăm Tổng thống Trump anai đĭ tăm ta rơngai ta lĕ. Đa lĕ hmâo ta anai, tơgơ̆n Campuchia, mă bruă. Anŭn yơh, đa lĕ či klĕ pơ Campuchia, klĕ pơ Kur dih đa. Anŭn tơlơi pơhiăp anŭn ta ƀuh anŭn tleh mơ̆. Ta rơpơi, pĕt mă rơpơi, rơwe mă. Pơmĭn mă, rơwe mă mơ̆n. Anŭn hlâo abih bang bruă ană mơnuih mĕt wa. Lu kŏ mơdôn tlôn tha, tơlơi lu, tơlơi pran jua tu. Ta pơmĭn, abih bang pơmĭn. Ta brơi abih bang bruă hăng tơlơi găl biă. Ta mơthưr kơ ană ƀôn sang. Ta iâu kơ ană plơi pla. Ta anăm hiăp ôh kiăo kơ ta pô. Ta anăm mă ôh pran ta tơlơi pơmĭn ta. Ta mă wĕ pran ayŏng adơi ƀôn sang ta pô. Tơdah ih mă pran ih ñu pơdjơ̆ arăng pơdjơ̆ yơh. Pran ih, ih kiăng ƀơ̆ng mơsĭn anai, ih kiăng ƀơ̆ng tơbiă anai, mơ̆ tơ ñu anŭn. Pơ ih kiăng arăng ƀơ̆ng mơsĭn tơ ih sĭt rơjơ̆. Mơ̆ djơ̆ ôh. Anŭn ta mă anŭn anŭn. Mơnuih lu dih arăng mă. Abih bang bruă ih anăm ngă ha čô ih ôh. Anŭn tơlơi mă bruă anai lĕ abih bang mơi pơkiăng ih kiăng hăng tơlơi gum gôp pơkơdơ̆ng. Khŏm khĭn hiăp. Tơpul kơ hmâo ruă ruai anŭn. Ƀing cộng sản ñu ƀu huĭ ôh ană ih, lŏ gŭ. Ƀuh yơh. Cộng sản lĕ ih ngoan ngoan djơ̆ anŭn, cộng sản mưč kơ ih anŭn, ñu lĕ ngu anŭn, ñu lĕ kơ ta ƀuh yơh. Ñu lĕ chúng tôi lấy đất của mày, ñu lĕ mày cũng không biết đấu tranh, kơ thằng ngu anŭn, ñu lĕ ta ƀuh yơh. Anŭn ta hăng kơ ta. Laih dơ̆ng ta đaŏ Ơi Adai mơ̆, mơguah tlam amen, mơguah tlam amen, plei anŭn kơ hrup trah lĕ anŭn hŏ. Anŭn đaŏ kơ Yuan, anŭn Yuan kĭt kơ wai lăng. Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Phú Pin anŭn đaŏ. Mơ̆ đaŏ ôh. Ñu anŭn đaŏ yang sat, ñu đaŏ Hồ Chí Minh, ñu đaŏ hrup trah ñu anŭn ñu. Pơ ta lĕ đaŏ Ơi Adai mơ̆, ta anŭn đaŏ anŭn mŭt tram ñu. Lĕ sang jơnum anŭn lơ dưm hrup Hồ Chí Minh mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Samơ̆ lĕ mục sư, djăp plơi anŭn mục sư. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi hơdip anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang mơi ƀuh ră anai lu mơnuih. Mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam čô rai pơ anai prah ƀăng yơh, rai pơ anai prah ƀăng rai pơ Thái anai ƀuh yơh. Nao pơ yen thế ƀuh. Ƀuh yơh. Ñu mơ̆n lĕ mục sư, ƀu djơ̆ mục sư Ơi Adai ruah ôh. Mục sư anŭn mục sư kơnuk kơna Yuan gơ̆ ruah, yua anŭn kơnuk kơna ruah lĕ. Khŏm kơ glĕ mơ̆ng kơnuk kơna Yuan mơ̆ gơ̆. Ơi Adai ruah kah gơ̆ dưi truh pơ Mi arăng biă đuaĭ gơ̆. Ƀuh yơh. Yua anŭn mơi tơlơi ruă ruê anŭn mơi kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ah, abih bang mơi kiăng tơ ih thâo weh đuaĭ hĭ. Mơi ƀu kiăng ôh gih dŏ ƀơi hăng tơlơi kơkuh kơ rup trah. Mơi ƀu kiăng ôh tơ ih gưt hăng tơlơi Yuan plư, mơi ƀu kiăng ôh tơ ih prai sang anŏ prai plơi pla ih. Leh krŭ, leh tơgơ̆t bruă ih ngă ih anăm tuh pơngŏ tuh pơyŭ ôh, ih lĕ kơ mơi pô kiăng, lŏn ala kơ mơi pô sang anŏ mơi pô. Yua anŭn Mi ñu hŏk kơdŏk pơmă. Anŭn ră anai abih bang arăng tơña kơ ta anŭn ih khŏm pơhiăp kơ ih pô, anăm hiăp brơi kơ arăng ôh. Yua anŭn. Anŭn tơlơi hrăm ta ƀuh tơlơi yôm phăn pơmă mĕt wa. Khă dah Mi ñu dŏ pơtih, Mi ñu kăn hiăp tơ mơ̆ ta. Samơ̆ ih arăng ƀuh anŭn arăng djru mơ̆n. Yua hơget lĕ, yua kơ ih kiăng. Pơ tăm brơi tăm dih ta ƀu thâo kiăng lŏn čar ta ôh. Ƀuh Mi ta nao blah brơi kơ Mi yơh, Prăng nao ta blah brơi kơ Prăng. Pơ anai ta krŭ lĕ nao ta blah brơi kơ Yuan dơ̆ng mơ̆n, ta ƀu blah brơi kơ ta, blah brơi kơ Yuan. Kơnơ̆ng nao mă bruă arăng yơh, ih ƀuh yơh. Ta bruă ta pô hmua, ta pô tlê, ta mơ̆ yua hơget ta ƀu mă, dơ̆ng mă brơi kơ arăng. Anŭn kơ kâo lĕ anŭn, ƀu hmâo pha ra kơnuk kơna, hă anai ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta, đa ngă công an, đa ngă gah chủ tịch anai, đa ngă gah cơ động anai. Hyu čăm biêng, hyu pơdjai kơ ană plơi pla ta pô yơh. Ƀơ̆ng nao prăk Yuan, mă nao brơi Yuan, dŏ nao bơnai Yuan. Ih ƀuh yơh. Kơnơ̆ng ñu mă nao, mă brơi kơ arăng đôč. Pơ tơkai ñu juă, ñu ƀu thâo krăn guah tlam gŏ asơi lĕ ñu pŏk. Ñu ƀuh ôh tơlơi anŭn, ñu ƀu đấu tranh brơi kơ ñu ôh, đấu tranh brơi kơ Yuan đôč. Ta anai ta ƀuh laih tơlơi anŭn, ƀing ih anăm đấu tranh brơi kơ Yuan, hơget abih bang bruă hiam biă ih dŏ hă anih. Ruă ruê sang anŏ ih pô, pơkơjăp sang anŏ ih pô, tơlơi abih bang ih pô anai yơh. Yua dah bruă anai lĕ mơguah tlam mơi ƀu thâo lĕ pơ ih ôh abih bang bruă. Yuan iâu anai thời cơ chưa chín muồi. Ih kăp lăng ih mĕt wa, abih bang bruă. Hă anai kiăng ană ƀôn sang ta, nao pơrŭng, nao blah tơ ñu kơnơ̆ng ih hiăp hă anih, ăt ta dưi mơ̆n. Yua hơget lĕ. Abih bang ayŏng ƀôn tơi, plơi pla ta lĕ, arăng thâo sel lu kơ Yuan. Samơ̆ arăng thâo lĕ, arăng kiăng ta pơhiăp đĭ. Mơi kiăng ih sŏng, kiăng ih khĭn. Anăm mĭn lĕ ih sŏng ih djai hmâo ôh. Tơpul lĕ mơi dŏ sang krư̆ ih ƀuh mơ̆. Lu ayŏng dŏ sang krư̆. Tui kâo pô kâo ruai kơ lĕ tơlơi hơdip kâo ngă kơ̆ng lĕ kâo pô kâo dŏ sang krư̆ anŭn 10 thŭn ih thâo mơ̆. Dŭm pluh čô djai. 20 dŭm čô djai. Kâo mĭn lĕ ƀing ta mĭn lĕ ƀing dŏ sang krư̆ ñu djai anai yơh. Hmâo ƀing dŏ sang krư̆ ñu hmâo djai ôh. Ƀing dŏ plơi pla anŭn djai. Ƀing blao anŭn kơ djai, ƀing huĭ anŭn kơ djai, ƀuh yơh. Bruă kơđi čar hmâo pha ra. Ih lĕ ƀing pơkơdơ̆ng tui kơ mơi, mơi dŏ pơ Thái anŭn djai čar hmâo ôh. Ƀing pơ plơi đa djai lu. Mĕt wa. Djai kơ yua ñu huĭ anai. Yuan čem anai jrao ñu anai. Yuan mă anai prăk ñu anai. Yuan sĭ kiăng ƀơ̆ng kiăng pơtâo anai anai. Yuan sĭ mŏ ană ñu anai. Yuan mă ană čô ñu ƀuh yơh. Mơ̆ng anai ñu ưk čĕ tơlơi pơmĭn hiư̆m pă. Ñu kiăng đuôn ñu anŭn. Laih dơ̆ng hiư̆m pă, Yuan čem jrao tơkuih djai tui, djai tui ƀuh yơh. Pơ lĕ huĭ kơ djai, ăt djai mơ̆n. Yua hơget anŭn, yua djai, yua kơ blao. Djai, yua kơ đing, djai, yua kơ huĭ. Ih ƀuh yơh, mơnuih ta. Anŭn mơi kâo kah pap abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn lan sang, mơi ƀu kiăng kơ ih hmâo pran jua pơkơdơ̆ng anăm lĕ luh tơlơi Yuan ôh. Yua bruă anai lĕ yua mơ̆ bruă, yua mơ̆ kơ ta pô ƀu djơ̆ bruă, yua kơ arăng ôh. Arăng kơnơ̆ng ƀuh arăng pơkra pơkra đôč, ƀơi lŏn čar ta pô anŭn anăm tŭ pơtih tŭ pơnai ôh. Yua anŭn lu wơ̆t kâo hiăp hăng mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing. Mơnit anai hlâo pơjing abih mông laih, kâo pap ñe abih bang ayŏng adơi ah. Lu mơta kâo hiăp prŏng đơi, ƀôdah hiư̆m pă anŭn brơi ta pơmĭn pơñen, thâo pơklă. Ta hơdip yua pơkơ arăng ôh, ta hơdip ta pô ih blung hlâo. Bơni ta ƀă anih ta ƀă blai.